Christian Poulsen Nuummioq, tassa tamaanimiuugami Nuup Avannarliani pisimasunik misigisalakkersaassaaq. Illoqarfimmi angalaarnitsinni naleqqutissimavara tassa una assi siulleq takusinnaasarput tassa Kuussuup qaappiaani. Kuustaarsuakkut illuata silataatungaani ernerat Jonathan Berthelsen ilagalugu assiliisissimavagut. Taassumalu oqaluttuassartarivaa tassa meeraaninninngaanniit suliffeqartuaannartutut oqaatigineqarsinnaammat tassa assigiinngitsut kiffaaffigalugit imertaattarlugit suliffeqartarnikuullunga. Taava tassani assimi Jonathan Berthelsen taanna allakkasarfimmi suleqatigilereernikuullugu illuata eqqaanni Kuussuup qaavani assileqatiginikuuara, assilisseqatiginikuuara taanna. Aamma taanna Jonathan aamma oqaluttuassartaqangaatsiarami aamma imaattoq nipilersullaqqissorsuugami inuk taanna. Aammalu ataasiaannarnani kisianni nuussioqataanani imaattoq eskimuusikkunnut ilaasarnikuuvoq qatanngutinilu. Juunami atilik. Tassa taassuma assip tassa taanna oqaluttuassartaa. Assi tulleruttoq una allanngornikuungaarmat immaqa nalunnginnilluartut kisipajaammik nalussanngilaat. Tassaniittuuppullu assimi uanga talerpilluarnerpaariarama taava tullera Steffi. Taavalu aleqarigaluara Aani una avannarlerpaalluni. Tassanilu assi tassa annersuaq. Massakkut Nuussuup eqqaaniittoq naluttarfiat. Qinnguata tungaani assiliisissimavagut imaattoq ilaqutariilluta nuna timaaliarnikuulluta. Taanna tassa millingaatsiarnikuuvoq. Ima taamanikkummi naleqqiullugu. Tassa immaqa pingajorarterutaa peernikuuvoq. Soorlu taannaannaanngitsoq ima asiarfigisaratsigu. Taamanikkummi massakkut Nuussuaq aajuna kasiusutullusooq isigisartagarput. Asiarfittut atortaratsigu taamanikkut. Aammalu uani assimi takuneqarsinnaasutut anginerulerama aamma pinnguartarfittut atortarnikuugatsigu nunarsuaq tamanna. Taanna siusinnerusukkut takusatsinninngaanniit, avannarlerninngaanniit soorlu attortaattarpugut tamakkua nuna tamanna tamaat atorlugu. Ilaannikkut quassussuaq tikivillugu atorsinnaasarparput nuna attortaaffigiinnavillugu. Taamaalillutalu aamma ulloq annersarujussuaq atortarparput. Tassunga pinnguarnermut ataasiinnavimmut. Ilaannikkullu ilannguagut angerlareersimasut nassaarisarlugit soorlu attortaannermi. Toqqullaqqissimagaangama ilai. Suu, tassa aammami toqqorfissaq amerlaqigamik aamma. Taamatut tassa soorlu taamanikkut immaqa qinerniartarparput. Ulloq taanna sorusuppugut. Sukkasuumik naammassisassatsinnik pinnguaqatigiikkumavugut imaluunniit sivisunaartumik pinnguaqatigiikkujussimavugut imaluunniit aliikkusersoqatigiikkusussimavugut. Tassa tamakkua apeqqutaatillugit tassa nuna tamaat timerput tamaat atorlugu tassa pinnguartarpugut. Assi tullia una uanga nammineerlunga nuannarisupilussuara tassa. Ulloq taanna apersortilluta assilisaavoq. Tassalu taamanikkut ullumikkumut naleqqiullugu nuannarisartakkagut allaanerungaatsiarami soorunami ila ullumi. Taamanikkut biileqartorsuunanilu, fjernsyneqarnanilu, radiot saqqumisersuunatillu tamakkua. Taava tamaavittaasimagunartut uani assimi nuannaritorisimagunarpagut sikkilitaarnissarput assut kissaatit uanga taamanikkut eqqaamavara tassa kissaatigisara annerpaartaaq. Tassa sikkilitaarnissaq. Tassalu uani assimi isigineqarsinnaasut ilisarnartorpassuupput uani. Tassalu uanga tunorlioriarama Hans Lars Møller aajuna. Taavalu Vittus Lorentzen. Taavalu aamma una Aalut aamma ilanngussimalluni. Tassani aamma assimi tunuliaqutaasut massakkut suli ilisarnarput tassa una utoqqaat illuusoq taamanikkut massakkut meeqqeriffik Aqqaluk. Taavalu aamma kingusinnerusukkut una taamanikkut uffarfittut atortoq massakkut aamma Aqqaluttut atorneqalernikuulluni. Tassa uku assiliteqqasut tamarmik ilisarnarput tuuppat? Suu, tassa tamarmik maani Nuummiupput, suu, makku ataaseq eqqaassanngikkaanni immaqa nuuttuulluni. Apersortikkassi taamani naamik tarsaqattaarput? Naamik tarsaqattaarput, tassa taamanikkut uagut sikkileqattaangaatsiarpugut taamanikkut. Imaat ualingaatsiarsuaq naallugu. Tassa isumaqatigiissimavugut naalagiaqattaarnerup kingornatigut angerlamut apuuteriarluta tunissutisiassatigerutsigit sikkilitaavut misilittassallugit. Tassa taanna nuannersorsuartut eqqaamaneqarsinnaasut uagutsinninngaanniit. Taavalu nangilluinnarlugu tassa oqaluffiit saavani apersortittut assileqatigiit aajukua takusinnaavagut. Tassanilu ilisarnartorpassuupput. Massakkorpiaq tamarmik Nuummiinngikkaluarput, kisianni atii taagulaarsinnaavagut Pulatta aajuna, Anita Holmi, Piaataat Hallmann massakkut uinilu erinarsortarput, Avannaani najugaqarput. Maria Katrine massakkut Poorpilinngornikoq. Taava aajuna piaaniippoq Pooli. Massakkut Brugsenimi sulisooq. Una sikingalaartoq suusimanerpoq, sikingarusussimaqaaq, kisianni massakkut aamma tassa maannakkut Nuummiittoq, tassalu Jakob Berthelsen. Taava ingerlaqqilaariarutta Parnuuna Holmi aajuna sanianiippoq. Najuttaakkut makku atii puigorpajaalaarnikuuakka aajuku Vittus Lorentzen aamma makkua. Taava Claus Berthelsen, Hans Lars Møller, uangalu aajuna qullerpaajullu. Tassa uani aamma ukua apersorteqatigisussaanngikkaluarakkit, taamanikkut apersortittut marluinnaasaammata. Upernalaarnerusukkut siulliit apersorteriarlugit taava kingusinnerulaartukkut ukiaajortulaalernerani kingulliit apersortittaramik. Kisianniuna una pisuugami taamanikkut ukioq ataaseq Danmarkimi atuariartornikuugama. Taavalu maanga tikillunga Nuummut ulloq taanna apersortittussaallunga. Taamaattumik imaat ukiui malillugit siulliit ilanngunneqartarami taavalu kingulliit. Ukiut malillugit, ukiut qanoq ilinerani nalliuttarneri malillugit. Tassa uanga siullerni imaat, qanoq oqassuunga. Nalliuteqqaartartunut ilaasussaagaluarlunga tassa ulloq taanna apersortiffissaa pissutigalugu tikikkama ilaasimanngilanga. Taavalu ukunani kingulliulluni apersortittunik angajullarsaasimallunga. Tassa massakkut Naalakkut qaqqaata ilaaniippugut, taannalu illu tunutsinniittoq, ataatama sannavia taanna ukiorpassuit sulliviginikuusaa. Taamanikkut taanna taaguariuarput Sannavissuaq. Tassalu taanna qorsussuarmik atasuulluni. Taanna qanoq pitiilitut atorfik atorneqarpianngikkallarmat tassa taanna ataataagigaluarmat atorfiginikuusimavaa. Taavalu atorfik massakkut agguataarneqarsimasutut eqqartorsinnaasarput suliarisarsimallugit. Tassa atuarfimmi atortut ajutoorsimasut asoornikuut ima suliarisarlugit. Taavalu aamma taamanikkut atuartut annerusut Nivatsinneqartarami taamanikkut, tassa taamanikkut maskiinani atortorissaartorsuunngikkallarmat tassa atuartut annerusut nivatsitaasarnerani aamma suleqataasarsimallutik. Tassa massakkut aqqusineq una nikorfaffigisartagarput aamma oqaluttuassartaqangaatsiarpoq. Tassa ukiukkut apisimaariarluni aqumanngertilluaraangat sisoqqaffissuarisartagarisartagarput tassa taanna. Peqaariaalluta aamma maani qanittunnguamik ataatagigaluarmat imaattoq suleqatigisartarnikuusai sanasooqatai najugaqaramik. Taakkualu aamma qanittorujussuartut eqqaasinnaallugit uagut ilaqutariitsinninngaanniit. Tassa una Qaqqajunnannguup qaavaninngaanniit aallarsaraangatta ammut ingerlanitsinni kanuuna sangusariaqarami rektorikkut illuata eqqaalannguani. Tassuuna sangunngitsooraanni tassa niffakorsuarnut tassa torrulluni tassunga ilaannikkut tammikaattarpugut niffakorsuarnut. Aamma kingusinnerusukkut taamanikkut tassa manna sisoqqaffigisarnikuulereerlugu takkussuukkamik sparstøttinginik atillit. Makku amerlanerit nalugunanngilaat kisianni aamma kingulliarsuineq naluaat. Kisianni uagut taamanikkut taakkua saqqummermata alutorilluinnaavillugit maani sisoqqassutigisaratsigit. Taannalu niffakorsuaq eqqaasara aatsaannaralannguaq. Tassunga arlaliulluta sangunngitsoorluta aporaangatta taanna tassa sparstøttingit qulaallugit tassunga niffakorsuarnut tammikaasarsimavugut. Taavalu angerlarnialeraangatta tassa isikkivimmi uani takuneqarsinnaavoq tassa uagut avannarliit tungaanut isikkiviani tassa angerlarsimaffipput tunutsinni ersippoq. Tassa Qaappiaaninngaanniit sukkassinissarput tamakkerlugu ammut sisuniartarpugut tassalu angerlarfipput uninngivilluta qaninaarniavissorlugu ingerlaffigisarlugu. Tassa massakkut nikorfaffigisarput tassa siornatigut uumap tasersuup ilaginikuuaa. Tassa taamanikkut una illu tunutsinniittoq qaqortup utoqqaat illorigamikku. Taavalu aqqusernga ugguunaarnerulluni kujasinnerulluni. Taavalu taanna taseq ukiukkut sukuutserfigisarlugu taavalu aasakkut imaat umiatsiaaliannguanik sanariarluta imaat umiartuarfigisarnikuusimallugu. Taassuma saniatigut tunutsinniittoq ima una qaqqajunnaraannguaq aamma sisorarfigilluartagarisartakkat ilagivaat. Tassa taassuma aasakkut tatsip ima avatangiisiat aamma najorluartaratsigu taamanikkut taseq taanna annertungaatsiartutut isigisarpara. Tassami massakkut aqqusineq una atorneqartoq tassaniinnginnami uani kippasinnerulaarluni taamaalilluni imaat kaajallanniartarnera annertungaatsiarnerujussuulluni. Taava taanna soorlu ullukkut pinnguareersimatilluta imaluunniit allaviissimatilluta imaluunniit neereersimatilluta aneeraangatta maani immitsinnut unammiuaartarpugut kaajallallugu taanna tasennguaq. Tasersuaq, taamatut taasarparput tasersuartut. Imaanngilaq taamak maliinnarluta kaajallanngikkutsigit immitsinnut ungujortuarluta kaajallallugu tassa immitsinnut unammiuaartarpugut. Aamma tassa imaattoq ikani nikorfaffitsinni eqqaanngisarput tassaavoq aamma imaattoq taamanikkut meeraagallaratta sorsuuttartorsuusimagatta, sorsuuttartorsuugatta, tassa imaappoq Avannarlermiut Qaqortormiullu. Aammalu taamanikkut Tuapannguarmiut Noorliillu innukkiartuaarnerat malillugit aamma taakku sorsuttalersimallugit. Taava taamaanikkut Noorlermiut Tuapannguarmiullu sorsussagaangatsigit suupinerpoq Avannarlermiullu Qaqortormiullu tassanngaannavik kammalaatigilereertaarlutik taakkua Tuapannguarmiut Noorlermiullu sorsuttarpagut. Uffa ilaannikkuariarluta ulluinnarni Avannarlermiut Qaqortormiullu sorsuuttarnikuugaluarluta. Taamanimi aallaasaqarneq ajorput soorunami. Suu, tassa taamanikkut ujaqqanik milloorluta immitsinnut sorsuuttarpugut. Taassumalu kingornatigut ima tassami sukakkaluttuinnartunik aasiit ilannguaq aamma tassa aamma pisisseqarniartalersimalluni, pisisseqarniartalersimasoq ima paasalersimariaramikku taamanikkut sukalanertagut Avannarlermioq Qaqortormiut sukalanertaat isumaqatiginninniarsimapput taamanikkut taakkua, tassami taamanikkut navianartutut isigisartakkagut unitsinneqassasut ajortumeerujussuartoqarnissaa piumanagu. Tassa massakkut nikorfaffigisarput taanna eqqartorsimasara tassa taamanikkut illoqarfiit qeqqattut naatsorsuutigisartagarput. Tassa ukiutoqarfissiorfigisarlugulu. Aamma una illu sanitsinniittoq. Tassa taamanikkut KGH-p niuertarfissuarinikuusaa. Tassa taamanikkut immaqa niuertarfiit amerlanerit tassa tamarmik tassaniipput. Atisaarniarfiit, nerisassanik tunngasut. Taavalu aamma eqqaamasarpara imaattoq. Uani sanaalannguani illu pukkinnerulaartoq kioski. Tassa kioskisimasat immaqa siulliit ilagisimasaat. Tassanilu uagut assut eqqaani pilikkatilaartarsimalluta immaqa tassa niuerniarluta tassunga kioskimukaraangatta naapittarsimagatta, soorlu immaqa aatsaat eqqartukkanni sorsuuteqatigiittarsimasut taakkua Avannarlermiullu Noorlermiullu tassani naapikkaangatta ilaannikkut immaqa pisoqalaartarsimassaaq. Taava tassanngaanniit imaattoq manna kujasinnerulaartoq eqqaassagutsigu tassa massakkamik illutaa. Taamanikkut taamani 60-it ingerlaneranni kaffibaaritut ingerlanneqarami. Tassa taanna illu ullukkut kaffisorniartarfittut pølsinillu cigaretsinit mamakujuninnguanillu ima tunniaasarluni. Taavalu tallimanngorneq arfininngornikkullu qitittarfiulluni. Assut taanna kaffibaari qitittarfigisimavarput assullu taamanikkut inuit nuannattarfissuartut atugarisarsimallugu. Tassa massakkut Nuummi avannarlertaaniippugut. Tassalu illu una sanitsinni isigisarput tassaavoq ima peroriartorfiga. Kisianni taamanikkut tassani meeraagallarnitsinni allatungaatsiaq isikkoqarsimagaluarpoq illu taanna. Tassa quleriusimagami qaliaqarlunilu. Kisianni amerlanerit nalunngikkunarpaat Nuup anoraa nigersuaq. Taamaasitillugu illu taanna sammisartupilussuugami taamaasilluni nipeqartartorujussuummat taamaalilluni ataatama aalajangersimavaa pukkiliniarlugu. Taavalu iluatsillugu aamma kimmut talliniarlugu. Kikkunukua angajoqqaaraagit? Angajoqqaaraakka Tinus Ane Johan Poulsenilu. Tassalu anaanaga Kangerlummi Uummannaminngaanneersuulluni kisianni ataataa Tinus Poulsen tassa maanngaanneersuulluni Nuummi. Taassumalu illutta saneralannguaniissimavoq aamma aanaagigaluarmat illua, tassa uumap illup saneralannguaniilluni. Kisianni massakkut illut taakkua taama allanngortinnikuunermik ilisarnarunnaarnikuupput. Tamaani nukappiaraallutit eqqaamasatit arlariussapput. Arlaannik eqqaasaqarsinnaavit? Eqqaasinnaassavara, eqqaasinnaavara una soorlu una Qaqqajunnannguup qaava. Tassani ataasiarlunga eqqaamavara ikani erfalassoqarfissuup eqqaani taamanikkut ukiutoqarsiorfiusarami. Tassa taanna taamanikkut illoqarfiit qeqqatut atorneqartarami. Tassa taamani inuit taakani katersuullutik ukiortoqarsioqatigiittarput tassa oqalugiarnerillu tussiaqatigiinnerillu taakani pisarlutik. Taava taakani mikisunnguullunga kineserimik kiinnamik eqqaalannguaq qaartoorfigitissimagama taavalu tullissaanut ukiutoqarnissaanut taakkunnarusukkumasimananga. Taava eqqaamavara taamanikkut ilaqutakka tamarmik maanngaanniit ukiutoqarsiorsimasut taavalu qatanngutikka tullerisakka tamarmik nuannarivallaarsimananga unnuk taanna taakkunnarusukkaluarlutik kisianni maaneeqqusaasimagami. Tassa uanga pisuullunga taamanikkut maanngaanniit ukiutoqarsiortut isigiinnarsimavugut taakani. Aamma manna ila Qaqqasunnannguugami upernalernerani eqqarsaatigissagutsigu. Upernalernerani soorlu maani aamma igaasarujoortarassi? Suu, uani tunerulannguatsinni imaat, qanoq oqassuugut, pinngortitap nammineq sanaavani igaffissamik peqarami. Tassaniuna aamma eqqaamasaleqqaarninninngaanniit aanagigaluara tassani ima kaffinik sikatsitsisartoq eqqaamasarpara. Aammali massakkumulluunniit immaqa ilanngullugu eqqaamasinnaallugu tipaa kaffimik sikatsitsinerani. Aammalu sikatsitsereernerata kingornatigut ima ikiortarlugu aserorterivinnguamik nutaanngitsunnguit tamakkaavitillugit aserorteriviusartut. Taamaattumik aserorterissuttarlugu. Tassa piniuttarpugut taanna takusat alutorisarnermik kaavititsilluta kaffimik aserorterisarpugut. Aamma alla eqqaalaarsinnaavara soorlu aamma alluallaannginnermi nalaani angajoqqaakka aalisariarsimapput. Taava tikikkamik assut ima persuarsiorpasillutik sunaaffa anaanaa nataarnarngaarsimasoq taamanikkut. Taavalu tassani igasarfimminni igariarlugu, igapiluunersuarmi igariarlugu qalammat anaanaa arnannguarsimalluni taamanikkut Nuuk angivallaartorsuunngimmat angusinnaasanik tamaasa nilliaffigalugit arnannguarfigalugit aggersarsimavai taavalu arnarparsuullutik tassani siulliullutik nataarnartuussimapput. Taavalu uagut angutit imaluunniit taamanikkut angutitaasut uagut nukappiarartaasut kingusinnerusukkut aatsaat sinnikusiorsimasut oqarsinnaavugut. 1950-ikkut naalernerani tassa meeraavutit tamaani. Nuummi soorlu ornitassat qanoq ungajatsigisarnerpat? Massakkut assersuutigissavarput soorlu kamik massakkut inissisimanera immaqa kujasinnerpaani ilaavoq tassunga eqqarsaatigissagaanni. Taavalu Noorliit illoqarpiaratik tassani taanna quassuttaa taanna illoqalaartiterpoq kimmut. Kangimmut qiviassagutta una massakkut Innannguamik taasartagaat. Tassunga Innannguartavianut aqqusineq qummut sangoriarnera tikillugu tassani illoqarpoq. Taavalu Uulinermi illoqalaarluni tassani. Innannguaminngaanniit ammut sangoriaat eqqaani. Taavalu uanga maanngaanniit Avannarliit eqqaaninngaanniit aamma illuatungaaninngaanniit imaat illoqartitilaarluni. Taakaniinnikuupput aamma imaat illut pukkitsunnguit marluk imaat imatorsuaq initaqanngikkaluartoq kisianni taamanikkut Nuup nunaqarfiit nungusarneqarnerani nutserneri sukkasuupilussuarmik pisimagami. Taamaattumik illuliaasimasut tamakkua malunnarpoq sukkasuumik nappartitigaasimasut. Taava taanna taamanikkut 50-it naajartornerani umiarsualiviup taamanikkullu qanormaa, pilersikkiartuaarneqarneq aqqalereernikuulluni. Kisianni eqqaamasarpara maanngaanniit ungasissupilussuusoq. Ataasiarlunga imaat umiarsualivimmukarniarlunga lastbiilitoqarsuit ilaaniarfigalugit iluatsitsiamik assut tanngassimaarlunga umiarsualivimmut apuussimallunga eqqaamavara. Kisianni aamma taanna eqqaalaarusullugu aatsaat eqqaanngitsuara. Maani aamma taamanikkut eqqaamasaleqqaarninninngaanniit eqqaamasama ilagivaa maani histeqarnera angumerigakku. Eqqaamasalumalu immaqa ilaasa eqqaamalluarnerpaagarivakka histi anaat maani aqqusernerni taamanikkut takussaasarneri. Sanilisi inuit eqqaamasasi pinnguaqatinnaatit imaluunniit nalunngisatit kikkuuppat? Tassa uunga kimmut qiviassagutta tassa imaat ilaqutariit Lyberthikkut sanitsinniipput. Tassalu taakkua peqarigakku ernerat. Taannalu uagut marluulluta Karlumik atilik. Taanna nipilersortartunik soqutigisarattut nalunngisarissavaat, Poorlikasikkut nipilersoqatigisarnikuuaat kingusinnerusukkut. Taannalu peroriartoqatiginikuuvugut malittariittuaannangajavilluta. Taavalu assigiinngitsut immaqa misilitassat misilitagaasarsimallugit. Taavalu kangimmut qiviassagutta maanngaanniit ungasippallaartorsuunngitsumi atsagaa najugaqarami. Taavalu atsama ernera ukiumut ataasiinnarmut utoqqaanerusut uanninngaanniit aamma taanna atassuteqarfiginikuurujussuullugu. Taassuma saniatigut eqqaassaguma imaat aanaga imaat siusissukkut uanga suli inunngunngitsunga kisimiittunngornikuusimagami utoqqarsuannguppajaalereerluni. Kina aanarigakku? Kirsten Poulsenimik ateqarpoq. Taanna tassa Maniitsormiunik kingoqqisuusimavoq aanaga. Taannalu utoqqasaarsuanngoreerami imaat illumi najugaqatigisaminik imaat kiffaqarsimagami panelimmik. Aamma taanna ukiuni marlunnik uagutsinnik imaat uani angajulliunerusumik. Tassa taakkuulluta uagut meeraqatiginikuusimavugut suna tamaat ataatsimut atortarlugu soorlu ilaannikkut aasakkut aallartarnerut eqqaassagutsigit aamma tassa ataatsimoortuaannarsimavugut.